Saamponna tello arè, erroh amit, adhu Ghustè. Nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor. Kan bâdâ lambâ' ghi. Roh ngabâs dâri jhâu, dâ' bhâdhân sè ampon bâu. Enga'-enga' bhâdhân sèngko' arèya kennengngan tako'. Lambâ' ghi ngangghuy tip, ro. Mangkèn adâ' itu bânnè janda pirang, ro. Dângkè. Yâ, mangkèn maghi lagu-lagu janda pirang sè osom. Tangkè, kan? Mon lambâ' maghi lagu, bukan buru lebur. Mangkèn sè viral, "Oh, sungguh takkan kubiarkan." Paha kopak kakè, yu. Cocok, èko. Sampèyan nèka niat nèko pangajiân, niat nèko orkes aslina, Bu. Sanèka, Ka'. Jhâ' rèngan ghulâ nèka bânnè kèyaè, mon apidato bânnè identik ayat, identik dangdut. Iyâ, jhâ' lakar bânnè kèyaè ghulâ. Iyâ, bânnè ana'na kèyaè, ana'na rèng tanè ghulâ. Iyâ, kèng samar, polana mowa enga' rèng Mekka nèka dhâddhi ghulâ bhâghus. Maso' akal, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La saamponna manossa ka'dinto, hadirin, maso' dâ' ka alam barzakh, maso' dâ' ka alam kobhur erroh, maka ditanyakan selama 7 hari. Cuman sebagian ulama nèka adhâbu, è alam kobhur nèka sè èsèksa nèka bânnè coma 7 arè, mon calaka sampè' kèyamat bâdâ sè pagghun èsèksa, hadirin. Dhâddhi sudah ada persekot, ada DP. Mangkana, ketika bâdâ orèng sèdhâ bi' sè odi' ka'dinto ènyo'onnaghi sapora, èsadhâkaè, èdu'aaghi, ma'lè sè bâdâ è alam kobhur ompama dâlem kabâdâ'ân calaka èobâ bi' Allah èpadhâddhi bhâjjhrâ. Malaèkat atanya nèka sabâgiyân dhâbu, nèka nèng ennem partanyaan. Cuman ennem partanyaan ka'dinto ca'èpon ulama, bânnè coma 7 arè, bâdâ sè adhâbu sampè' 100 taon pagghun ta' marè, hadirin. Mungkar Nakir nèka nyama jenis. Mungkar Nakir nèka bânnè kaduwâ, Ka'. Padâ bi' adhâbu polisi bân TNI. Polisi TNI nèka bânnè duwâ', ajuta'an. Mungkar Nakir nèka padâ. Mangkana jhâ' kobâtèr ta' mèlo, torasa kabbhi budiyân. Enten ongghu, makè la pas èjhârin saarè, pas matè 10 orèng saarè. Mungkar Nakir nèka ta' kèra bhândhung, Ka'. Bânnè, wah, "Man rabbuka?" Dhuli jâwâb, "Cong, aghâr ngallè engko' rè." Bhândhung malaèkat. Ta' bhândhung. Lo' bhândhung malaèkat. Ètoghuwi ghulâ bân ajunan. Lah, ternyata è alam kobhur ka'dinto, hadirin, ajâwâb ta' ajâwâb ka'dinto bânnè èokor dâri pènter, bânnè èokor dâri pèlak, tapè èokor dâri amal. Mangkana kobhurân nèka èkoca' darul amal. Kobhurân nèka romana amal. Dhâddhi maso' ka kobhurân nèka ta' èokor polana S2, S3, es batu, enten. Ta' èokor bân SS nèka. Makè la mangkèn apal ka jâwâbânna budiyân ta' bisa, hadirin, mon amalla jhubâ' ta' kèra bisa ajâwâb. Ghulâ bân ajunan makè ta' onèng ponapa mangkèn, kèng mon lakona saè, paraddhu ka Allah, jhâ' kobâtèr amal sè ajâwâb budiyân. Jelas? Dhâddhi mangkèn nèka sama sekali ta' berpengaruh ka alam kobhur. Kholil Yasin ca'na orèng ustad, èngghi ustad èjhârin, kèng mon maso' ka alam kobhur, ambu sè ustad. Ta' kèra pas malaèkat, pas, "Ha, ta' langkong, Tad." Ghulâ pas ajâwâb, "Iyâ, jhâ' rèng ghulâ ustad, kok." Malaèkat pas adhâbu, "Iyâ, nyaratat, nyaratat, kok." Sè bâdâ kèyaè, bâdâ ustad nèka mon è dhunnya, hadirin. Mon ka alam kobhur nèka adâ' kèyaè napa adâ', adâ' ustad padâ kabbhi napa ca'na lakona. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' ter-kobâtèr. Polana ghulâ bân sampèyan sè orèng biyasa, orèng tanè, Bu, mon amalla bhâghus, salamet. Karna dhâbuna Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sè palèng molja mongghu Allah nèka sè palèng tako'. Dhâddhi, mon masalah urusan dârâjhât nèka coma è dhunnya. Mon la maso' ghâlem kobhur nèka èlang dârâjhât nèka. Èkanto maghi ustad, èkanto maghi kèyaè maso' ghâlem kobhur, èlang ustadda. Ta' osa ghâlem kobhur, entar ka Mekka bâ umroh, maghi la èkanto kèyaè, dâpa' ka Mekka, èdâ' rèng celleng sokona ghi. Artèna dâ' remma, ghulâ bân ajunan pon ghi' odi' amal sè èambuwâghi. Karna ghulâ bân ajunan ketika bâdâ è lem kobhur, sè bâdâ è dhunnya mangkèn nèka napa'a saos posisina ghulâ bân ajunan è lem kobhur ta' ètèngalè ka'dinto. Tapè sè palèng bhâghus amalla, sè palèng beccè', ayyukum ahsanu amala. Mè' èpabâdâ matè bâdâ odi', salaèn manossa nèka ma'lè ta' sombong, ma'lè èpangghi sèra sè bisa jhung ghus-bhâghusân, sèra sè bisa jhung cè'-beccè'an è dhâlem lakona, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Jhâ' Siti Fatimah saos, hadirin. Siti Fatimah èsabâ' ghâlem kobhur nèka, lho. Kobhurân nèka bâdâ sowara sampè' sahabat nèka mèreng kabbhi ka sowarana. Abi Dzarrin nèka pas ngoca' ka kobhurân, "Ya qabru, atadri manil lati ji'na biha ilaik? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah, wa zaujatu Ali al-Murtada, wa Ummul Hasan wal Husain." Kobhurân, kakè tao sapa sè èsabâ' ka kakè rè? Arè Siti Fatimah, pottrana Kanjeng Nabi, kobhurân. Rajina Sayyidina Ali, rèng seppona Hasan bân Husain. Kobhurân ghu ta' pas ajâwâb, Ka'. Sampè' sè bâdâ è dhing kobhur nèka mèreng ka sowarana nèka. "Ma ana maudhi'u dzi nasabin wala hasabin wala malin, walakinni maudhi'u man kathurat hasanatuh." Sèngko' kobhurân jâ bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat, bânnè kennengnganna orèng andi' dârâjhât, bânnè kennengnganna orèng molja, bânnè kennengnganna orèng alèm, tapè kennengnganna orèng andi' amal. Enga' sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla beccè' bhâkal salamet. Kèng sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla jhubâ' bhâkal calaka'. Sè èsabâ'â Siti Fatimah, pottrana Kanjeng Nabi, kobhurân ajâwâb sanèka. Siti Fatimah, apana polè karo Bung Tima, jâ? Kholil Yasin matè, pampèyan noro' pas ngoca' kobhurân arè Kholil, rè, sambung ngabek-bek tas kodium, ro. Bâdâ nè'-kènè' kèng ghântheng. Umpama. Kobhurân jâ ajâwâb kèng ghulâ bân sampèyan ta' ngèdhing. Apana polè karo Kholil Yasin, makè sè ngoca' maso' empèr co'a kabbhi, ko'. Mangkana kaulâ bân ajunan anyo'on bân usaha, poghi bâdâ kasempatan torè ghulâ bân ajunan pabhâghus lako, ma'lè padâ bhâjjhrâ, ma'lè padâ salamet. Amin, Allahumma. Bân sè merupakan istimewa, hadirin, untuk umat Nabi Muhammad, khusus nèka, untuk umat Nabi Muhammad. Ternyata kaulâ bân ajunan ketika ampon nyèmpang dâri sèttong alam, alam dhunnya, ngallè dâ' ka alam barzakh, ngallè dâ' ka kobhurân, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto bisa ètolongè bi' orèng sè ghi' odi'. Nèka khusus umat Nabi Muhammad nèka. Umat-umat laèn ta' bisa. Mangkana, "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra, wa an laisa lil insani illa ma sa'a." "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa?" Apakah tidak diberitahukan apa yang ada di suhufnya Nabi Musa? "Wa Ibrahim alladzi waffa," dan yang ada di suhufnya Nabi Ibrahim. Tidak bisa menanggung dosa orang lain dan juga tidak bisa menerima pahala kecuali yang dilakukan sendiri. Sè ta' bisa ngaollè ghânjhârân mon ta' èkalako dhibi' nèka suhubbhâ Nabi Musa bân suhubbhâ Nabi Ibrahim. Dhâddhi, umat-umat lambâ' nè mon ta' alako ghânjhârân dhibi' ta' bisa narèma ghânjhârân. Ayat nèka mangkèn pas èkabâlâ ka ghulâ bân sampèyan. "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Manossa ta' bisa ngaollè ghânjhârân mon ta' èkalako dhibi'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng matè è Jhârin, pas èkèrèmè Yasin dâri Jhârin, maka Yasin nèka ghânjhârânna ta' dâpa'. Polana Allah adhâbu, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Hadirin, ayat lakar bâdâ kèng èketthok, èkala' konco' ngetthok. Sè ta' bisa narèma ghânjhârân nèka mon bânnè umat Nabi Muhammad. Mon umat Nabi Muhammad bisa ngampong ghânjhârân, Ka'. Buktèna, dhâbuna Allah, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Na' poto sè noro' lakona rèng towa, maka budiyân bisa ngampong sowarghâna orèng towa. Ngampong, "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kèng makè èampongè ghânjhârânna ta' lowang sama sakalè. Èpangampong gratis. Dâri ayat nèka bi' ulama èdhâbuwâghi bahwa untuk umat Nabi Muhammad nèka bisa èampongaghi ghânjhârân. Mangkana Yasin nèka èkèrèmmaghi ghellâ' ghânjhârânna. Bârâmpa Yasin sè èbâca, èkèrèmmaghi dâ' ka almarhum Bapak Haji Ansori bin Martolo. Maka kalabân kèrèman Yasin ghellâ' sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet. Èkèrèmmaghi, Ka'. Mangkana lambâ' ketika Gus Dur ètanya'aghi polana NU nèka ngèrèm Yasin, ngèrèm tahlil. Ètanya'aghi Gus Dur, "Ya Gus, masa' dâpa' ngèrèm ghânjhârân Yasin ka alam kobhur?" Ca'na Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo, Gus?" "Engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Nèka jâwâbbhâ Gus Dur. Dhâddhi, ta' osa ruwet-ruwet, dâpa' adâ' ta' dâpa'. Mon ghânjhârân ta' bisa èkèrèmmaghi, hadirin, Nabi Muhammad ta' ngajhâri badal haji. Anapa badal haji mè' èollèyaghi? Karna lakon èbâghi ka sè sèdhâ ma' bisa. Ternyata ghânjhârânna sè odi' nèka bisa èkèrèmmaghi nèka untuk umat Nabi Muhammad. Mon bâdâ sè adhâbu ta' dâpa', nèka bânnè umat Nabi Muhammad, tapè umat-umat sabellumma. Jelas? Jelas, ghi? Mangkana jhâ' ambu kèrèmè ghânjhârân bângaseppo nèka. Mon dâri ana', napa-napa polè kèng pas sampè' èkèrèmè ghânjhârân nga' mangkèn nèka. Kèng ana' alako bhâghus bhâi ghânjhârân dâpa' ka rèng seppo. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, "Sholahul aba bi sholahil abna." Rèng towa sè ampon sèdhâ nèka bhâkal salamet, bhâkal bhâjjhrâ ghârâ-ghârâ kalakowanna ana' sè ghi' odi' bâdâ è dhunnya. Abhâjâng, ngajhi, asodâko, adzikir, awirid. Setiap kalakowan bhâghus sè èkalako bi' ana', ghânjhârânna èpaghili ka rèng towa. "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap ghânjhârânna ana' aghili ka rèng towa, meskipun ta' èhosossaghi pagghun dâpa'. Sè naghin hosos nèka mon ka tatangghâ, sè naghin hosos nèka mon ka orèng laèn, mon bi' ana' ka rèng towa nèka ta' naghin hosos. Maksodda ta' naghin hosos nèka, ta' èhosos bhâi dâpa', napa-napa polè èhosos jhung dâpa'an. Dhâddhi, sampèyan pas ambu sè èhosos, hosos ya torè. Kèng ta' èhosos, makè ta' èhosos mon dhi' ana' ka rèng towa dâpa'. Anapa ma' dâpa'? Ana' nèka amalla rèng towa, Ka'. Ana' nèka amal. Ma' koca' amal, sè dhâddhi ana' ghu ta' empiyan, kan? Bân sampèyan. Èngghi. Terros ana' nèka èparajâ, sampèyan nyarè nafako. Ghi' kènè', nèka sè nyosowè 2 taon. Èkamalarat ana' nèka. Mangkana setiap kalakowan ana' ka'dinto bi' Allah èpaghili ka rèng towa. Ana' nèka amalla rèng towa, molaè dâri tadâ' sampè' ka bâdâ, sampè' ana' towa. Sèra sè rèpot, sèra sè alako, jhâ' rèng seppona, ta' èngghi, Bu? Bapa' mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, ta' to panas, ta' to ojhân, tengnga dâgâ bungko', ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi, Ka'. Ta' ètemmo sè kemma sè tek-entek lo, pas jo-rajo kabbhi. Èngghi, kan? Ta' iyâ, Bu? Asy-Syeikh Umar bin Abdul Aziz, beliau merupakan mujaddid pertama, pernah adhâbu, "Innama khuliqtum lil abadi, wa innama tanqiluna min darin ila dar." Kaulâ bân ajunan bi' Allah èghâbây ka'dinto molaè awal penciptaan, nèka aslina lakar èkaghâbây untuk saabiddhâ. Cuman, proses kaulâ bân ajunan ka'dinto ca'èpon Asy-Syeikh Umar bin Abdul Aziz, "Tanqiluna min darin ila dar." Kaulâ bân ajunan bi' Allah èpangallè dâri sèttong tempat dâ' ka tempat sè laèn. Aponapa kaulâ bân ajunan mè' èpadâ pinda, hadirin? Sè partama, kaulâ bân ajunan lambâ' bâdâ è sèttong alam nyamana alam azali. Dâri alam ka'dinto èallè kaulâ bân ajunan èsabâ' dâ' ka alam rahim marèng seppo binè'. Salastarèna ka'dinto mangkèn kaulâ bân ajunan bâdâ è alam sè nomer tello', èngghi ka'dinto alam dhunnya. Dâri alam dhunnya kaulâ bân ajunan apinda ngallè polè dâ' ka sèttong alam sè ènyamaè alam barzakh. Salastarèna barzakh, bâru' kaulâ bân ajunan maso' ka akhèrat, salastarèna kèyamat. Dâri akhèrat nèka pinda ka tempat sè terakhir, imma ilan nar wa imma ilal jannah. Ngallè dâ' ka tempat sè ta' kèra ngallè kèya kaulâ bân ajunan èngghi ka'dinto sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto, secara erruh ca'èpon Umar bin Abdul Aziz nèka tadâ' matèna, kèng coma èpinda tempat. Dhâddhi mon erroh nèka lo' matè, sè matè nèka jasad. Dhâddhi jasad kaulâ bân sampèyan nèka èpamatè, mon erroh nèka pagghun coma èyallè, èkala' dhâri bhâdhân kaulâ ajunan, èsabâ' ka sèttong tempat sè anyama alam barzakh. Apa-napa bhâdhân nèka mè' èpaancor, hadirin? Apa-napa bhâdhân nèka mè' èpamatè? Kaulâ bân ajunan ma'lè ta' andi' sèpat sombong. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka napa'a saos bisa èusaha'aghi. Mangkèn nèka, hadirin, kaulâ bân ajunan bil fulus mulus. Kor bâdâ pèssèna. "Idza kanal modal wujidal model." Mon bâdâ modalla, mènta'a model nga' napa? Kaulâ bân sampèyan makè la lahir èlong pèrcat, kèng mon bâdâ pèssèna bisa mancung. Kaulâ bân sampèyan makè la dhâddhi orèng Madhurâ lo' patè konèng, kèng mon bâdâ pèssèna bisa potè. Kèng sèttong sè ta' bisa èusaha'aghi bi' kaulâ ajunan, matè. Lha matè nèka tadâ', Ka', sampè' mangkèn nèka tadâ' tambhâna. Mangkana, bi' Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Likulli da'in dawa." Setiap penyakit nèka bi' Allah èberri' bân tambhâna bâng-sèbâng, kecuali bâdâ duwâ' parkara. Duwâ' nèka bi' Allah lakar ta' èberri' tambhâ. Ma'lè kaulâ bân ajunan ta' sombong. Sè partama, al-haram, towa. Towa nèka tadâ' tambhâna, bi'. Mon la omor 90 makè ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro. Ta' bisa nèka ta' nèng tambhâi, Ka'. Dokter ka'emma sè nambhâ'âna towa, jhâ' makè dokterra padâ towa kèya. Ta' bisa. Sè nomer duwâ', al-maut, matè. Matè nèka ta' nèng tambhâi, hadirin, ta' nèng caraè. Duwâ' nèka ta' bisa. Towa ta' bisa, mon la omor 100 ngol-ngol, Ka', ngol-ngol. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel, jâ. Nangghing konè'è. Duwâ' nèka adâ' tambhâna, hadirin. Apa-napa mè' èpasangè duwâ' nèka? Kaulâ bân sampèyan jhâ' sakènga ta' towa, jhâ' sakènga ta' matè, maka manossa nèka andi' sèpat sombong kabbhi, Ka'. Ternyata kaulâ bân sampèyan makè sombong kapan towa ambu. Lo' bisa. Napa sè èkasombonga mon la omor 100? Bhender. Ngatèla' paraban karo karè ngarep, ta'? Abinèya polè la ta' bisa. Èngghi, Ka'? Mon la towa. Bânnè kèng ta' lebur, Bu', makè towa pagghun lebur. Coma jhâ' la dâ' bâdhina. Mon ètanya'aghi lebur, bah, pagghun, dong. Mon tek-kettek pagghun. Kèng kettek-kettek lo' bisa. La saamponna matè ka'dinto, erroh nèka èdhâbu sareng ajunan Allah. Erroh nèka èsabâ' è sèttong alam, sè alam ka'dinto èkoca' alam kobhur. Bâdâ alam kobhur, bâdâ kobhurân. Duwâ' nèka ta' padâ. Mon kobhurân nèka è jhârin, alam dhunnya kobhurân. Alam kobhur nèka alam laèn, alam sè lang-ngalangè, alam sè mèsa antarana alam dhunnya bân alam akhèrat. Dhâddhi mangkèn akhèrat nèka ghi' tadâ'. Akhèrat nèka adhânte' samarèna kiyamat, hadirin. Dhâddhi mangkèn nèka ghi' adâ' akhèrat. Adâ' orèng maso' ka akhèrat. Bilâ akhèrat? Akhèrat ka'dinto dhâggi' samarèna kiyamat. Mangkèn sè bâdâ nèka alam barzakh otabâ alam kobhur sè ètempatin bi' para erroh-erroh sè ampon sèdhâ. È ka'dimma alam barzakh nèka? Ta' onèng, makè ghulâ lo' toman dâpa'. Kèng sè hadir nèka mandhâr ghi' lanjhângnga omor kabbhi. Èdu'aaghina, Bu', mandhâr omorra 70. Arapa cè' aminna, Bu'? Otabâ la paèdu'aaghina ta' tè-matè sampèyan, ghi? Laènna matè kabbhi karè sampèyan, lo'-tello'anna ghâlâjâ rè-jhârina. Allahumma sholli ala Muhammad. Sementara bhâdhân ka'dinto èsabâ' dâ' ka lem kobhur, erroh èsabâ' ka alam kobhur, hadirin. Erroh ka'dinto è alam kobhur nèka èparèngè partanya'an, mangkana yuftanuna fi kuburihim sab'an. Orèng matè ka'dinto èparèngè fitna, èparèngè partanya'an è dhâlem kobhurra salama pèttong arè. Mangkana pèttong arè orèng matè nèka Èpakon sodâkoèn. Kadhi jhârinè mon bâdâ orèng sèdhâ pèttong arè, èsadhâkaè ta' èsadhâkaè? Orèng nyandhâ' sèyang malem èberri'i nasè'. Napa nasè'? Nèka sadhâkana sè matè. As-shadaqatu yaumal ula, sodako ka'dinto neng arè partama, yabqa thawabuha ila sab'ati ayyam. Arè partama èsadhâkaè, ghânjhârânna bi' Allah èpapagghun sampè' pèttong arè. Mangkana è Madhurâ bânnè coma arè partama, bân arè èsadhâkaè, bân malem èsadhâkaè. Apa-napa ma' parlo èsadhâkaè? Erroh sè èfitna è dâlem kobhur, erroh sè ètanya'aghi bi' Allah, ka'dinto mandhâr salametta kalabân ghânjhârânna sodako. Ètanya'aghi, kèng sè ètanya'aghi bânnè è dâlem kobhur, ca'èpon ulama, tapè è alam kobhur, hadirin. Bânnè è dâlem kobhur. Nèka sabâgiyân ulama adhâbu saka'dinto, karna mon partanya'an nèka è dâlem kobhur, bânnya' orèng matè nèka sè lo' èkobhurraghi, Ka'. Bâ, makè ta' sanèka. Orèng matè takellem è tasè', kan ta' èkobhurraghi, kassa'. Orèng matè ghâgghâr dâri pesawat, terros agama Buddha, kassa'. Jhâng kassa' kapan matè èobbhâr, ènggi? Toman nèngalè film India, kapan matè kan èsabâ' ka attas kaju, pas èobbhâr, "Ong Sang Hyang Widi Wasa." Jhâ' apa lagi, Ka'? Nèka mon sampè' èbâca pantèdung, èntar ap-sa'ap. Bânnya' orèng ka'dinto sè ta' èkobhurraghi, matè dâri attas pesawat, ghâgghâr, ta' èkobhurraghi. Matè takellem, ta' èkobhurraghi. Agama-agama Buddha nèka ta' èkobhurraghi. Dhâddhi bânnè è dâlem kobhur, ca'èpon ulama, tapè è alam kobhur. Terros, anapa bhâdhân ka'dinto mè' sampè' èkobhurraghi mon partanya'an bânnè è dâlem kobhur? Bhâdhân nèka èsoro kobhurraghi, hadirin, ma'lè ghulâ bân sampèyan ketika lotho' nèka ta' èpangghi bi' orèng. Polana bhâdhân nèka lotho', hadirin. Bhâdhân nèka bhâkal èkakan ola'. Mangkana, bâtes ngalè kobhurân nèka è dâlem kètab fikih tadâ' bâtessa. Sè penting, mayyit èsabâ' ka dâlem kobhur, jhâ' sakènga bâceng-bâcengnga ta' èkèdhing kalowar, bân bi' hèwan ta' bisa èmaso'è, nèka ampon cokop. Cuman sè samporna, qomatun wa basthoh. Cuman mon sè samporna, lobângnga kobhurân nèka dâlemma qomatun, samanjengngan, wa basthoh bân sajhuluwân tanang. Tapè orèng sè mu'tadil, al-mu'tadil nèka orèng dheng-seddheng, jhâ' ngokor ka Kholil Yasin pandhâ' ghâllu. Kèng makè dâ' pandhâ' ghârrâ rè, Ka'. Jhâ' ghellâ' engkabin lagi biko akè. Maksodda sehat, Bu. Makè dâ' pandhâ' mon ghârrâ. Binèn sapa sè nyabbhi? Makè lanjhâng mon lèttoy, kok. Allah. Mè' padâ iyâ kakè, yu. Soro molè kadâ' sè nyabbit ghi' bhuru. Ajâ bahaya, ajâ. Oh, lagina kaonjhângan. Allah, Ka'. Selonding lè ta' lèttoy, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon sampornana ngalè kobhurân nèka dâlemma samanjengngan bân sajhuluwân tanang, tapè al-mu'tadil orèng sè seddheng. Jhâ' terlalu pandhâ', yâ jhâ' jhâng-rènjhâng ghâllu. Tako' duwâ arè ta' marè sè ngalè. Seddheng-seddheng. Cuman umpama ta' ngangghuy okoran nèka ta' ponapa, hadirin. Sè penting mayyit èsabâ'. Ketika lotto' mayyit nèka, bhunten ta' sampè' abâu kalowar. Sanèka lho. Bân ta' bisa èmaso'è bi' hèwan. Ta' èkoro' bârâkay. Nèka ampon cokop. Èngghi, dhâddhi kaulâ bân ajunan, bhâdhân nèka la èkobhurraghi nèka, kèng ma'lè ta' abâuwân, hadirin. Jelas? Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu setelah alam barzakh, baru nanti, hadirin, terjadi yang namanya kiamat kubro. Matè nèka kiamat sugro. Lah, setelah kiamat, bumi hancur sehancur-hancurnya. Bi' Allah èojhânè selama 40 arè, 40 malem. Ko ta' dhâri kobhurân ka'dinto, hadirin, pas jâgâ polè manossa nèka. Kaulâ bân sampèyan nèka pas jâgâ polè. Erroh sè bâdâ è alam barzakh èpabâli bi' Allah dâ' ka bhâdhân sè bâdâ è dâlem kobhur. Bhâdhân sè ancor èpabungkol polè. Nèka sè èmaksod ghellâ' sè èbâca, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Bi' Allah kaulâ bân ajunan budiyân bhâkal èpaodi' polè, bhâkal èpajâgâ polè. Ketika ayat nèka toron, Asi bin Wa'il nèka lo' parcajâ. Asi bin Wa'il pas ngallè kobhurân, tolang sè cor-ancor pas èlong-polong. "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadhil 'idhama ba'da ma baliya warama?" Pangèran sè kemma sè maodi'a tolang sè ancor padâ bân rèya, Muhammad, mè' cè' nakalla kakè. Nabi Muhammad ta' ajâwâb, Allah sè ajâwâb. Jâwâbhânna bi' Allah èsabâ' è Yasin jhughân. "Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim." Kabâlâ Muhammad, sè maodi'a tolang jiyâ sè aghâbây dâ'-adâ'eng lambâ'. Napa maksodda? Aghâbây dâ'-adâ'eng bhâi bisa, napa-napa ollè la dhâddhi kèng budhu ta' bisa mabeccè' Pangèran. Jelas? Mangkana, sapa sè maodi'? Allah. Enten ta' èjâwâb Allah, Ka', tapè èjâwâb, "Alladzi ansha'aha awwala marrah." Sè maodi'a polè, sè aghâbây dâ'-adâ'eng lambâ'. Mon aghâbây dâ'-adâ'eng dâri tadâ' ka bâdâ bhâi tokang, napa-napa ollè la bâdâ, kèng rosak pa' ta' tao mabeccè'. Jepang aghâbây Jupiter. Mangkèn Jupiter pas sekkoka matè. Rantèya pegghâ'. Ta' bisa Jepang mabeccè' Jupiter. Sè aghâbây Jupiter bhâi tokang, Jepang napa-napa ollè mabeccè' kèng bhârâng budhu nèng. Aghâbây tokang. Napa-napa ollè la bâdâ kèng rosak ta' tao mabeccè'. Mangkana kaulâ bân ajunan èpajâgâ polè, èpajâgâ è attas kobhurra. Mangkana bi' ulama, mon ngobhurraghi mayyit, papolong sakalowarga'an. Karna yaumal ba'si ka'dinto bâdâ sè adhâbu sampè' 7 taon, hadirin. Dhâddhi èpajâgâ è attas kobhurran nèka neng-enneng adântè' mahsyar, nèka ca'èpon bâdâ sè adhâbu 7 taon. Mangkana mon èpapolong bân sakalowarga'an nèka bâdâ bhârengnga budiyân. Kakè, iyâ, di' maè dinna', Ka'. Jâgâ nèka cem-macem, ca'èpon, Ka'. Molaè jâgâ nèka la ampon cem-macem. Ada dibangunkan dari kubur itu mukanya seperti muka rangga. Rangga-rangan. Sèra nèka, orèng sè ngangghuy èlmona rang-ghârângan. Sèyang tèdung, malem dâ' karèn sanyo. Ah, nèka kalowar nga' rang-ghârângan. Bâdâ sè kalowar nèka asèkot ketthang. Saraka. Kèng la pas dhing orèng èkala' kabbhi, sè è lao' èrebbhu', sè è dâjâ èrebbhu', sè è tèmor èkala', sè è bârâ' èrampas. Ketthang budiyân. Orèng jârèya sè hadir, tèra' padâ bân bulân purnama sampèyan. Jârèya Allah èpasalamet, ah. Jârèya maso' sowarghâ. Terro maso' sowarghâ, Bu'. Jârèya dhuli matè. Koca'na terro maso' sowarghâ, Bu'. Maksodda budiyân. Èngghi, Bu'. Kèng mangkèn mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Mandhâr ghi' tekka' hajat. Amin, Allahumma. Lalu di mahsyar itu, hadirin, salastarèna yaumal ba'si dibangkitkan, lalu terjadi yang namanya yaumal mahsyar, èpakompol, èpapolong orèng sadhunnya. Arè sè mangkèn miliaran kilometer nèka lho, ètarèk. Ada yang menyatakan 1 mil, bâdâ sè adhâbu 1 dhiro' dâri cèthak. Mangkana neng mahsyar ka'dinto, tempat nyèksa pertama kali mahsyar nèka. Sampè' orèng kafir nèka mènta ka Pangèran, "Allahumma aghitsna hatta ilan nar, ya Allah. Dân kaulâ kor la pakalowar dâri mahsyar, dân kaulâ kor la panyèmpang dâri mahsyar." Èsabâ' ka naraka nomer bârâmpa'a bhâi. Arapa nyangghu cellep naraka. Padahal, hadirin, orèng nèka maso' naraka, mon pas èkala' èangkès dâri naraka, pas èsabâ' ka mahsyar, è mahsyar nèka ngèddhâ. Sakèng dâri nyamanna mahsyar ètèmbhâng naraka. Naraka nèka, hadirin, ca'èpon ulama, mon èbhândhingngaghi apoy sè bâdâ è dâpor, apoyya sampèyan ro, Bu'. Naraka nèka apoy nomer sèttong, apoy sè èkanto kassa nomer 70. Dhâddhi apoy sè èkanto kassa cè' cellep mon ètèmbhângngaghi apoy naraka. Nomer 70, Ka'. Lo' panas sakalè. Mangkana polana nomer 70 bi' rèng jârèya kan èkennyot apoy dinna'. Iyâ, cè' la karo nomer 70. Kèng makè nomer 70 sè èkennyot buri' ngrokong. Apa makè 70 mon pas èbâlik ambu, Ka'. Padahal nomer 70, pas enga' napa naraka, hadirin? Adhu, mangkana dhât-ngodâdhân mangkèn mon lebur ka paraban pas ngoca', "Gunung tinggi kan kudaki, lautan api kuseberangi." Prèt, pappa'an takaè dimma. Mè', pas, "Lautan api kuseberangi," jhâ' nèddhâ' cèng-bucèng alèntèng sokona, pas, cè'. Panas naraka nèka, hadirin. Kèng nyo'on ka Allah, mandhâr ta' nyeddhi ka bâgi sakejjhâ' kaulâ bân ajunan. Mandhâr ta' terasa kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan ta' osa maso' naraka, èabângaghi bhâko ollè nèka pottona tal-talan. Pas Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Èabângaghi ka naraka potton ancor angos kolè'. Tapè baddalnahum juludan ghairaha, èpaombâr kolè' ghântheng polè, marè potton pas anyar polè. Potton polè, anyar polè, potton polè. Ma' èli-bâli, liyadzuqul adzab, ma'lè sakèng èli-bâli ka orèng sè maso' naraka. Mandhâr bi' Allah ta' nyeddhingngaghi ka naraka, hadirin. Mandhâr bi' Allah èpasalamettâ. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya dhâddhi orèng tekka hajhât, è akhèrat maso' ka sowarghâna Allah, apolong areng-bhâreng kadhi ka'dinto polè budiyân. Allahumma kama farrahtana fi hadhihid dunya fafarrihna fil akhirah. Ya Allah, akadhiyâ mangkèn èpasenneng, èpalong-polong, èpabhunga padâ bân mangkèn nèka. Mandhâr pagghun apolong, pagghun senneng, pagghun bhunga sampè' ka akhèrat budiyân. Amin, Allahumma. Bâdâ sèttong amalan, Bu'. Bi' dhân kaulâ serrèng èlaghubâlâ è man-ka'dimman nèka. Karna mal-amalan nèka cè' ghâmpang. Nèka mal-amalan sè rè sè maos, sè rè sè ngamallaghi, bi' Kanjeng Nabi sè èjamin bhâkal maso' sowarghâ. Jhâ' nèra amin bâca ghâllu. Mon karo ngala' nyandhâk aminan sapa? Bi' kaulâ mangkèn èpadâpaè kabâlâ'â mandhâr bisa ngamallaghi, ghi. Nèka hadis sahih yang diriwayatkan Imam An-Nasa'i juga Imam At-Tabrani. Kadhi napa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a ayatal kursi kulla duburis shalah, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut." Pasèra orèng sè maca ayat kursi sakalèyan bân marè abhâjâng, bân marè abhâjâng ayat kursina èbâca sakalèyan karo, "Lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut," maka orèng ka'dinto sè ta' maso' sowarghâ, sè lang-ngalangè ka sowarghâ nèka matè. Artèna, sampèyan sè ta' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi', jhâ' sakènga sèdhâ, langsung èsabâ' dâ' ka raudhatun min riyadil jinan, è alam barzah nèka la èsadhiyâi kebbhun sè èngala'aghi dâri kebbhunan sowarghâ. Amin, Allahumma. Dhâr bisa amaca, Ka', dhâr bisa amaca. Dhâr bisa ngamallaghi. Mangkana ayat kursi ini kan awwalla, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Allahu la ilaha illa hu. Nèka padâ kalabân la ilaha illallah. Sementara la ilaha illallah nèka miftahul jannah, pamokka'an sowarghâ. Dhâddhi sampèyan sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng, berarti saarè samalem sampèyan mokka' labângnga sowarghâ lèma kalè. Masa' saarè samalem èbukka' lèma kalè pas ta' maso'a, Ka'? Ka sowarghâ. Ghulâ torot, Ka'. Wah. Pon, dhâr bisa ngamallaghi, ma'lè padâ bhâjhrâ. Pon, dhâddhi mon nèka ta' osa bahas, nèka la jelas salamet nèka. Sadhâjâna nga' nèka sè èbâca ghellâ' cè' bânnya'na. Dhân ghulâ bhâkal nyaksè'è almarhum Haji Ansori nèka ampon salamet, bân bhâkal èpabhâjhrâ, bân bhâkal èpasenneng kalabân sadhâjâ sè èmaos, kalabân sadhâjâ sadhâka sè èparèngaghi. Mandhâr kaulâ bân ajunan padâ saka'dinto bâdâna ketika sèdhâ budiyân mandhâr padâ bhâjhrâ. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbi. Mayu mon korang. Korang abit. Ayo. Ghulâ ghi' ngallèya ka paraghâ'ân, Bu. Kèng paraghâ'ân bârâ'. Ya, ta' la sajjhâm, Bu. Lah, mon pidato kan tuh bârâmpa jhâm? Bârâmpa? Tello'. 3 jhâm akan dhâ' kadhibi' dhiyâ. Mon 3 jhâm jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel bhâi, Bu. Maka sampè' sobbhu ta' kèra matè, kor bâdâ solar jhuwa. Mon orèng patè èbâghi toron terros-terros. Iyâ, mon sè bâbâ, sè è attas nyanggu ta' lèca', iyâ. Bân lesso maksodda. Cè' hahu-hahu kabin bi' ko' marèn kakè taman-toman. Terros, èko. Dâgghi' kabin terros, kèng sè ngoca' terros rèng towa la, na. Kaulâ toman apidato è Teramok Bhângkalan. Marè apidato ju'-toju' è adâ'na panggung nè, pas bâdâ rèng lakè' entar, "Kèyaè, nèka bâdâ rèng binè' ngefan ka sampèyan." Bân malem nèko YouTube sampèyan, Dok. Nyo'on èdhi afoto ollè. Konè'-konè' ko bi' ghulâ, ghulâ nyo'on tor mènta akabin, ya Allah. Apa nèko ta' omor 80. Ghulâ dhuli adu'a burung, ya Allah, ca'na ghulâ mèkkèr enjâ' mon la towa mè' ghi' amit, ta' la nyelekè'-nyelekè' pettè' jâ, ya. Ya, mon masalah haram, pagghun haram, jhâ' bânnè mahram. Cuman makè haram kan dâ' setrum, jhâ' kabâlâ tas-tas kabbhi la mon la 80. Kèng mon omor 18 taon, mah, iyâ, mon. Kèng mon omor 60 ta' langkong, yu. Ta' lar-kalèr ka masakè', ko'. Ya, embuk nèka makè ta' alako kalowar è roma, lakona ta' bu-ambu nèka, molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho', tèdungnga ghi' èkalako. Tangkè, Bu. Mangkana sampèyan nèka, pottrana sampèyan sè alako ibâdâ, jhâ' kobâtèr aghili ka sampèyan budiyân. Amin. Mangkana mangkèn nèka usaha dâ' remma carana pottra nèka ma'lè saè. Karna ghulâ bân sampèyan budiyân ketika sèdhâ, arebbhân nèka dâri kamma? Dâri pottra. Mon bi' ana' èsodâkoè nga' mangkèn, Bu. Salamet orèng seppo nèka, hadirin. Amin. Karna arebbhân rèng towa nèka ana'. Mangkana rèng lambâ' nèka mon rèng matè èsadâkaè bi' ana' kan ènyamaè rebbhâ, aramè ènyamaè rebbhâ. Polana sè matè rep-ngarep dâri bâbâ. Iyâ, ongghuwân, Bu. Rep-ngarep dâri bâbâ, ko ngarep dâri ana', ngarep dâri kompoy sanèka. Kan sanèka rèng lambâ', kan. Kala ènyamaè mantan ta' kèng polana èman-oman bân pelotan. Kala ènyamaè manto ta' kèng polana manyaman na' poto. Ma' ènyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Ma' ènyamaè landhu', akellan sè manondhu'. Ma' ènyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Ma' ènyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhurukong. Ma' ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Maso' pa' èko, èko. Mon ètekket, maso'. Iyâ, maso' pa' èko maksodda. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana lambâ' pa' ènyamaè rebbhâ. Anapa sè matè nèka ngarep adâ' laèn dâri na' poto, dâri sèra polè, hadirin. Mangkana kaulâ bân ajunan pongki bâdâ kasempatan torè na' poto kaulâ bân ajunan pasaè, ma'lè kaulâ bân ajunan budiyân ketika sèdhâ bâdâ sè adu'aaghi, bâdâ sè ngèrèmè ghânjhârân, bâdâ sè ngèrèmè sodâko. Bahkan, nèka la karè pakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Irhamu mautakum bid-du'a awis sadaqah." Irhamu, nèserra sampèyan kabbhi, mautakum, dâ' ka orèng sèdhâna sampèyan kabbhi, bid-du'a, kalabân èdu'aaghi, awis sadaqah, otabâ kalabân èsadâkaè. Ternyata orèng sèdhâ nèka kalabân èdu'aaghi bi' sè odi', kalabân èsadâkaè bi' sè odi', ka'dinto dhâddhi lan-jhâlânna salamet, hadirin. Mangkana orèng lambâ', jhâ' sakejjhâ' rebbhâ, jhâ' sakejjhâ' rebbhâ. Zaman lambâ' nèka, Ka', mon malem Jum'at, ghuru ngajhi nèka ta' osa atana, èkèrèm bi' tatangghâ, èrebbhâi bângaseppo sè sèdhâ. Bhender? Mon zaman lambâ', ghuru ngajhi nèka mon malem Jum'at ta' osa atana. Bânnya' rebbhâ. Mon mangkèn makè ghuru ngajhi mon ta' atana, kèpa. Adâ' apa-apa satèya. Apa mon lambâ' èkèrèm mon malem Jum'at, ro, Bu? Iyâ, jhâ' laèn zamanna, Ka'. Jhâ' lambâ' nèka ngastètè mon ka kèyaè. Lambâ' kèyaè ma' andi' pao, ghâgghâr nèka ta' bângal ngala' na'-kana' nèka. Èbâddhâi ghi' lagghu ètaraghi. Mon mangkèn pao ghâgghâr, kèyaè andi' ajâm nyerremmè, èlang tellorra, hadirin. Enjâ' ta' parang-perangan sè duwâ' rè. Bibi na'-kana' sè apidato nyagu kancana kèya. Ola nè'-kènè'. Bânnè sè lan saghâjâ, sè lan sè apidato. Nè coba sè apidato rèng jhâng rajâ buru jhâ' bi' na'-kana' ètemmo jhâ' kèyaè. Mon ghulâ nolè èlang ghulâ. È Bhângkalan marè èlang, è Songennep marè èlang ghulâ. È Mekkasân èlang sandalla. Bân apidato è Dempo ghulâ. Kapan toron ghu ta' sandal èlang. Iyâ teppa'na bi' grup panajiyân, yâ. Iyâ tiyagi seddheng èghibâ. Lah mon dhi' ghulâ èlang sandal ta' kèra sè towa, Bu, sè ngèco. Jhâ' nè'-kènè' grupna Dul Mawi. È Bhângkalan ghulâ sepèdaan, polana samalem bhendhung ghulâ sepèdaan motor. Karna sè ngallèya toko ta' nottot è bâna mobilan. Dhâddhi, pangajiân sè partama, èambâ bi' tokang parkir. Ghulâ mè' la toron dhi sepèda. Mèla cè' sopanna ca'na ghulâ ta' langkong, Ka', ghi' sepeda motor ghulâ jhâ' pamaso' ka dâlem. Mon maso' ka dâlem dhâggi' sè kalowara tako' ta' bisa ca'na ghulâ. Mèla karè ta' langkong. Wah, nyempit. Pakadâlem, Cong, pakadâlem, pakadâlem. È dinna' arè dhâggi' dhing kèyaè èko. Adâ' ètonton ka dâlem ghulâ. Ngara kapan pidato pas ngen-kangen, masih ghellâ' sè amit ro ngara èko. Ella kapan kalowar, ètemmo sepeda, la temmo kalowar dhibi' la bân berkaddhâ bhârâng. Ca'na ghulâ herra ta' man-toman jhughân bi' ghulâ. È pasongsongan marè èlang dhiyâ. Nyetir dhibi' ghulâ bân supir, wâ-duwân supir, lesso bi' ghulâ soro tèdung. Tèdung è korsi tengnga. Ghulâ nyetir, bâ' èambâ' bi' Banser pan maso'. Mobilla kèyaè. Èngghi, Cong. Bâ' èjhellu. È kemma kèyaèna. Allah, dhâddhi sè ngoca' nyangghu ap-sa'ap ngarang. Maghi dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' mellas, Ka'. Kèng karo ontongnga mon nè'-kènè' rè dhemmang, Bu. Dhâddhi makè abit ro lo' pa-apa. Bhunten nè kanto maksodda makè la. Wis, wis, ambu, ambu, jan. Wis. Sapa monyè ma' lambir, jâ, mè'? Allahumma sholli ala Muhammad. Mala dhâbuna Kanjeng Nabi, sadhâka nèka ta' kodhu bânnya' sè masalamet, Ka'. Dâlem sèttong hadis, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Tako'a sampèyan kabbhi dâ' ka naraka walau bisyiqqi tamrah, sakalipun asadhâka kalabân sasèbâ' korma. Artèna, sasèbâ' korma nèka la èsadhâka'aghi bisa dhâddhi dhâng-adhângnga naraka, hadirin. Sasèbâ' korma, Ka'. Pas dâ' remma mon pas cè' rajâna ngajhi teng-teng. Maka dân ghulâ mangkèn bhâkal nyaksè'è. Haji Ansori bânnè karo cellep, gumigil. Apa kajâwâbhân rajâ nè? Mon sasèbâ' korma bi' bisa masalamet, hadirin. Pas dâ' remma sadhâka satanyan èparèngaghi laèn sè dhing kèyaè. Pas sampèyan èberri' tong-ngèdhâng. Sasèbâ' korma nèka la masalamet, hadirin, kalabân sadhâka nèka. Apa napa polè pas bânnya' ghâtèka ka'dinto? Jelas, jelas ini. Makanya Nabi Muhammad nèka, setiap kèngèng sataon dâri wafatna Siti Khadijah, "Dzabaha syata fayuqatti'uha a'dha'an wa yub'itsuha li shadaqaiki Khadijah." Kanjeng Nabi setiap sataon dâri wafatna Siti Khadijah, Kanjeng Nabi ka'dinto nyambelli embi', bi' Kanjeng Nabi ètogel èpanè'-kènè'an, pas ècèrcèr ka tatangghâ èghâbây sadhâkana Siti Khadijah. Hadis nèka sè èghâbây dalil haul, bahwa ketika ollè sataon, èbâdâ'aghi acara sataon, ma' sataon, Kanjeng Nabi setiap sataon ka'dinto asadhâka dâri Siti Khadijah. Bân Kanjeng Nabi setiap sataon aziarah dâ' ka makam syuhada Uhud. Kanjeng Nabi nèka entar, hadirin. Bahkan Kanjeng Nabi entar dâ' ka Baqi, adu'aaghi setiap sataon Kanjeng Nabi. Mangkana haul nèka bâdâ dalilla, hadirin. Haul nèka sataon artèna. Mangkana neng bab zakat, mon andi' emmas, dâpa' sanisab, bân dâpa' sahaul. Napa sahaul? Sataon sahaul nèka. Mon 2 taon, haul yang kedua. Mon 1000 arè, haul yang ketiga. Apa mangkèn nèka bâlâ tadâ' dalilla? Mana dalilnya? Kan sanèka mangkèn. Kelompok-kelompok di luar NU. Kamma dalilla haul? Ya, mon nyarè hadis sè bâdâ terop, bâdâ berkatta, bâdâ sound system ajâ, tadâ' makè sampè' kiamat korang 5 arè. Kèng mon Kanjeng Nabi sè nga'-ngènga'è ketika kèngèng sataon, èsadhâkaè bi' Kanjeng Nabi, nèka haul. Nèka noro' Kanjeng Nabi, hadirin. Dhâddhi sè koca' noro' Kanjeng Nabi ka'dinto ghulâ bân ajunan, ca'èpon ulama, maksodda sè èkalako Kanjeng Nabi nèka napa bi' kaulâ bân ajunan ètoro' nèka ampon noro' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ajuba'an, ghulâ bân ajunan asarongan. Sampèyan makè asarongan nèka noro' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka ajuba'an. Kanjeng Nabi ka'dinto, hadirin, odi' è padang pasir, kehidupannya di padang pasir. Jubâna Kanjeng Nabi nè maksodda notobhi aurat. Dhâddhi ajunan makè asarongan kor notobhi aurat nèka noro' Kanjeng Nabi. Mon pas sarong bid'ah, Kanjeng Nabi ta' asarongan. Iyâ la ajuba'an. Marè ajuba'an pas katambâ mon ta' tabârângka' iyâ. Lha kan bhidhâ, hadirin. Kanjeng Nabi adhâ'âr angghuy tello ghârighi', tiga jari. Ghulâ bân sampèyan lèma ghârighi'. Bid'ah! Kanjeng Nabi tello ghârighi'. Mon noro' Kanjeng Nabi kodhu tello'. Engkèn dhimèn. Kanjeng Nabi adhâ'âr ngangghuy tello ghârighi', sè èdhâ'âr nèka roti, sè èdhâ'âr korma. Èjhârin kan maronggi. Iyâ tong-tang pamèrèng èro' dâ' iyâ. Lha, mon kan Merauke ghu tello ghârighi', bilâ sobbhu ta' marè, kan? Akhèrra bi' ulama, Kanjeng Nabi ka'dinto adhâ'âr ngangghuy tello ghârighi' nèka nonjhu'aghi dhâ'âr Kanjeng Nabi nèka ta' bânnya'. Sanèka lho. Dhâddhi sè èkoca' noro' Kanjeng Nabi, sampèyan makè ta' kodhu ngangghuy tello ghârighi', kor adhâ'âr sakonè' nèka noro' Kanjeng Nabi. Makè tello ghârighi', mon satalam è kaduwâ èghemmet. Ajâ nyawana noro' Kanjeng Doso.